Pozdrav svima, dobrodošli još jedan gameplay i danas ne igramo Hunger Games, već igramo The PvP War. Idemo. Mi smo crveni i napadamo plave. Možnost. Gdje su crveni, gdje su plavi, gdje su plavi? Idemo tam gore, ajde penis. Tako je. Steven. No ajde derat će mi kod Austrija. Kako nisi imao? Da, zaštekam. Tako je. Dobili smo zlatnu jatku. Ima ko još da se smije sa mnom pofajtat. Odi sada. Pa sada smo ubili jednog, ali nismo ubog. Ajde, hoćeš, tako. Tako te ja volim. Vidite, kad ja njega molim, on ne istopa. Ima kofe. Sada napunimo kofe vode. Ovdje ima lova, sad bi ja kupio lov, brat, preko ništa. Eno ga tamo jedan igrač plavih, ima da ga mi pocijepamo. Vidite vi, momci, njega pocijepajte. Nemoj da smo svi ono krenuli na njega, kaže. Su normalno pobjedili, da smo vas trojica krenuli da smo dvije. Što ću? I idemo uzeti. Evo isto ovog ćemo, idemo uzeti malo vodi. Nemoj lagat. Još jednom. A tako je lakše spuštam. Lakše. Tako je. Jup. Idemo ubaciti još jednu. U blok te šta ja napravi sa mapi. Da vamo ćemo još postaviti malo. Fuck you. Pa imamo još vamo. Pa ćemo staviti. Imamo ovdje, imamo... Šta ja porali sa mapi? Ajde, ništa neće biti. Ajde, pobjedio neko. To, veli mi. Ili su oni? Ne znam. Mi pobjedio. Daj, sada se mogu nam daj baš da se mogu loginu. Da uniđem na... Ajde, 5, 3, 2, 1, 2. U crveni. Prvi smo se ušli. Vidim gdje ćemo mi bit. Fuck. Mi smo malo crveni. Mi je čuvamo. Ovo je plavi ovog te ostrvo kakvi crvenih. Tamo je crvenih ostrva. Tako ovdje. Evo, krenuli smo. Daj vam ovog malo drveta, brate. Hajde ja ću stav tu. Gužva.
gužva. Ajde, prap. Hajde, vi imate prednost, znam imaju prednost, ne ja šta. Hajde. Može, ajde naprijed, ajde, može malo desno, tako. Ajde. Tako car. Ovo sam ništa potrošio, malo bolje meni. Oh, fuck, što lada. Aha. Laka. Brate, ja s ovim moderu. No, ovo je moš omašne, ja ti par. A ti omaš, šta maš? Ubio sam jednog, vidio sam. Idemo, ajde. A sad će tebe skin strijelo, majke ti ja. Ne! Ove ljudi odgurnuši ko ništa. Ima da ih sad srušim. Ajde klini bre viši. O, nemoj me to rad sada. Nemoj mi to rad. Kad sam te rekao. Ne tu. Fuck. Ko je sad pobjedio? Aj, pobjedli plavi. Mamo. Hajde li igrat će još jednu? Ne znam. Ja igram se za Vladin, koliko već snimam. 7 minuta. Dobro, ajde. Ajde viši. Ajde, kreni. Teraj, bravo, on si vede pič. Ovdje ne smijemo tam prići. A, ko je to ovak suzlaka? Ajde, piči. Ajde, bravo, Monc, ajde. Jebo majku. Još jedne godine srce moje. Da ih sad podelim po nišku pod tu skiju. Ubio me sada, nećeš i... I Freda profulenje. Ajde završimo i ovu epizodu. Opet ja. Ajde. Do sljedećeg gameplaya. Ćao.